piosenka nosi tytuł Dekalog. Autorem tekstu i muzyki Paweł jest Korkuś. Nie wiem, czy dobrze, że to powiem. Dekalog. Znaczy, no chyba nie muszę mówić dlaczego. Co, jakbyś chciał go pod koszulkę i zaśpiewał tę piosenkę na stojąco, to byłby lepszy efekt. Na pewno zdecydowanie, ale nie będziemy tak. A nie to szlak, jak ja niewiele mogę. Póki co nie jestem nawet półbogiem. Mam figurę, aparycję, wśród śmiertelników dość wysoką pozycję. Ale jeszcze chciałbym zasiąść do stołu, gdzie Bóg odgryza kości z ludzkiego rozsołu, gdzie na piekielnym żarze grzeszne duszyczki pieką się na pyszne niebiańskie szaszłyczki. Raz poczuć, że nie macie nikogo ponade mną, że nie wycieracie nogę nadaremną, że święcicie, co wam każe święcić ojca, matkę, choćby waszej klęski, że nie zamijacie nic, co mi przychylne, interpretacja wolna, to i wnioski pylne, i wierni jesteście pierwszej obietnicy, choćby wyłudzonej kłamstwem, ale ja tak sobie życzę. I nie kradniecie mimo własnej woli, tylko dlatego, że ja wam nie pozwolę. I nie kłamiecie choćby dla wygody, upatrując we mnie największej w tym przeszkody, że nie pożądacie cudzych chłopów i bab. Strach przede mną wasze żądze trzyma za kark. I nie ma takiej rzeczy, co nie wasza jest, by zazdrość nie mogła zdławić ten lęk. Kiedy wieczorem na wygodnej werandzie sam przed sobą zwierzam się z tych pragnień, to nie wiem, czy tylko marzę, czy bluźnię, czy one boskie są, czy całkiem ludzkie.